Un revestimiento de piedra en una pared en tu casa o un suelo de mármol en la cocina le pueden añadir un toque elegante y natural a tu decoración. Sin embargo, como les mencionaba, debemos tener en cuenta los costos de estos materiales. Si tienes una chimenea en tu hogar, puedes revestirla con piedras. Esto ayudará a crear un ambiente rústico y natural y además será un ambiente más acogedor. Las piedras naturales por excelencia son duraderas y resistentes al calor, por lo que es una buena opción revestir a tu chimenea con dichas piedras.